soleil couchant. Une aube affaiblie verse par les champs la mélancolie des soleils couchants. La mélancolie berce de doux chants mon cœur qui s'oublie au soleil couchant. Et d'étranges rêves comme des soleils couchants sur les grèves, fantômes vermeils, défilent sans trêve, défilent pareils à de grands soleils couchant sur les grèves. Crépuscule du soir mystique. Le souvenir avec le crépuscule rougeoie et tremble à l'ardent horizon de l'espérance en flamme qui recule et s'agrandit ainsi qu'une cloison mystérieuse aux maintes floraisons dahlia, lys, tulipe et renoncule s'élance autour d'un treillis et circule parmi la maladive exhalaison de parfums lourds et chauds dont le poison. Dahlia, lys, tulipe, renoncule, noyant mes sens, mon âme et ma raison mêlent dans une immense pâmoison de souvenirs avec le crépuscule. Promenade sentimentale. Le couchant dardait ses rayons suprêmes, et le vent berçait les nénuphars blêmes. Les grands nénuphars entre les roseaux tristement luisaient sur les calmeaux. Moi j'irai tout seul, promenant ma plaie, au long de l'étang, parmi les soleils, où la brume vague évoquait un grand fantôme laiteux, se désespérant, et pleurant avec la voix des sarcelles. Se rappelait en battant des ailes, parmi les soleils où j'irai tout seul, promenant ma plaie, et les pèlerins seuls des ténèbres vint noyer les suprêmes, rayons du couchant dans ses ondes blêmes. Et les nénuphars, parmi les roseaux, les grands nénuphars, sur les calmes hauts. Nuit du Walpurgis classique. C'est plutôt le sabbat du second Faust que l'autre. Un rythmique sabbat, rythmique extrêmement, rythmique. Imaginez un jardin de le nôtre, correct, ridicule et charmant. Des ronds-points au milieu des jets d'eau, des allées, tout droit, sylvain de marbre, d'humain, de bronze, ça et là, des vénéties étalées, des quiconces, des boulingrins, des châtaigniers, des plants de fleurs formant la dune,
Ici des Rosianins, qu'un Gouldoc défila plus loin. Des Yvetailles en triangle, la lune, un soir d'été sur tout cela. Minuit sonne et réveille au fond du parc colique un air mélancolique, un sourd, lent et doux air de chasse, tel doux, lent, sourd et mélancolique, l'air de chasse de Tannhäuser. Des chants voilés de corps lointains où la tendresse des sens étreint l'effroi de l'âme en désaccord, harmonieusement dissonnant dans l'ivresse, et voici qu'à l'appel des corps s'entrelacent soudain des formes toutes blanches, diaphanes, et que le clair de lune fait opaline parmi l'ombre verte des branches, un watteau rêvé paraffait, s'entrelacent parmi l'ombre verte des arbres d'un geste alangui, plein d'un désespoir profond, puis autour des massifs, des bronzes et des marbres, très lentement danse en rond. Ces spectres agités sont donc la pensée du poète ivre ou son regret ou son remords. Ces spectres agités en tourbe cadencée ou bien tout simplement des morts. Sont donc ton remords au rêvasseur qui invite l'horreur ou ton regret ou ta pensée, hein? Tous ces spectres qu'un vestige irrésistible agite. Bien des morts qui seraient fous. N'importe, ils vont toujours, les fébriles fantômes, maintenant leur ronde vaste est morne et tressautant, comme dans un rayon de soleil des atomes, et s'évapore à l'instant. Humide des blâmes, où l'aube éteint l'un après l'autre, les corps, en sorte qu'il ne reste absolument plus rien, absolument, qu'un jardin de l'un autre, correct, ridicule et charmant. Chanson d'automne, les sanglots longs des violons de l'automne me laissent mon cœur d'une langueur monotone. Tout suffocant et blême quand sonne l'heure, je me souviens des jours anciens et je pleure. Et je m'en vais au vent mauvais qui m'emporte, de ça, de là, pareil à la feuille morte. L'heure du berger. La lune est rouge au brumeux horizon. Dans un brouillard qui danse, la prairie s'endort fumeuse et la grenouille crie. Par les joncs verts où circule un frisson. Les fleurs des eaux referment leurs corolles. Des peupliers profilent au lointain. Droits et serrés, leur spectre incertain. Vers les buissons errent les lucioles. Les chats huants s'éveillent et sans bruit rament l'air noir avec leur aile lourde. Et le zénith s'emplit de lueurs sourdes. Blanche, Vénus émerge et c'est la nuit. Thank you.
rossignol. Comme un vol criard d'oiseaux en émoi, tous mes souvenirs s'abattent sur moi. S'abattent parmi le feuillage jaune, de mon cœur mirant son tremplier d'ondes, au teint violet de l'eau des regrets, qui mélancoliquement coule auprès. S'abattent, et puis la rumeur mauvaise, qu'une brise moite en montant apaise, s'éteint par degrés dans l'arbre, si bien qu'au bout d'un instant on n'entend plus rien. Plus rien que la voix célébrant l'absente, plus rien que la voix aussi languissante de l'oiseau qui fut mon premier amour et qui chante encore comme au premier jour. Et dans la splendeur triste d'une lune se levant blafarde et solennelle, une nuit mélancolique et lourde d'été, pleine de silence et d'obscurité, berce sur l'azur qu'un vent doux effleure, l'arbre qui frissonne et l'oiseau qui pleure.